Nos ta controlando di basta tempo caba mane cu DIMP a duna ok pa asina cu e parti di entregamento di number di auto, nos a cuminsa enfoca un hopi mas ariba e parti ey y nan cu en berdad bo ta wak mayoria hendenan caba tin nan number blauw, nan plachi number blauw, pero e controlnan ta sigui y hopi biaha nan ta bisa bo si, pero mi tin un cita. Anto einan kòrda bo esei ta keda e ora ku nan tin un komprobante, pero tin hende ku no por mustra bo nada i ora bo kontrolá, nan no a ni paga e number di outo ainda, ni di aña pasá ni di e aña aki. Dus tin bia pa bo evitá e multa, please bai paga bo number di outo. Ohalá ku nan ta hasi el. Mi por a komprondé si ku nan ta purba di akomodá tur hende pa nan haña nan plachi number ainda p'e aña aki. Dus ban spera esei, pero bo tin ku pag'el esei. Kontrolnan ta bai sigui. Dus wak bo tin tur bo papelnan na òrdu. Den ke men bos ta konfiská outo òf ta djis butson ta haya? Nan ta haya multa. Anto e multa ei ta ta pika. Pasobra bon, bo tin e multa di DIMP, bo tin e multa di polis i plus bo tin ku paga bo number di outo normal i e debenan ku bo tin atrasá. Ke men e no ta kumbiní bo. Dus djis nos apelashon ta bai DIMP i paga bo number di outo. I nos ta bezig ta kontrolá tur kos loke ta e pa kuminsá e rijbewijs wak e ta válido. Tambe si bo ta kome kore un bròmer wak pa bo ta bo tin un rijbewijs p'esei tambe. Esei ta pasa hopi biahe. Nan ta tin e rijbewijs pa outo so i nan ta kere ku nan por kore tur tipo di vehíkulo di motor i no ta asina. Tambe bo seguro mester ta na òrdu, bo keuringskaart ku ta hopi importante mester ta na òrdu. Tambe nos ta pidi bo safety belt bisti. Bo celular ta keda un problema. Bo ta para un auto, bo ta para e persona cu e celular den su man y ainda no ta comprende cu no ora bo explik'e cu meneer, bo tin bo celular den bo man. Si, si, mi ta papiando, mi ta kedando cla. Nan no ta comprende cu bo no por tene den bo man. Esey caba un 500 florin di boet. Dus pa fin di aña e ta bay hasi hopi dolor. Pa bo no tin bo rijbewijs cu bo ta 550 florin. Ke men e multanan ta halto. Dus pa evita esey, wak pa bo tin tur bo papelnan na orde, controlnan por pasa anytime, e no mester ta anochi so, e por ta den dia, e por ta merdia, anytime di dia, hasta madruga, manera di bisa. Dus pa nos esaki loke ta importante. Hopi biaha hende bisa, ah no, polis ta controla, nan tin otro cos hasi. No, e ta pa e seguridad di trafico. Pasobra imagina bo, abo tin bo spar duro, bo tin bo auto nobo, un otro auto ta bin dal den bo, anto e no tin un seguro. Ata ban cana e caminda di cruz pa bo haya bo auto e ora full paga pa e persona ta responsabel. Ke men p'esey nos ta haci'e pa evita e cosnan aki tambe.